Nawˬ taˇ lo leh gaˬ ve lehˬ, a pehˇ dawˇ dawˇ hpehꞈ ve mehˍ. Pehˇ biˬ le, pehˇ zuhˇ maˍ le cawˬ. Teˇ naw pehˇ kuˬ maˍ le cawˬ. Ngaˬ lo chi te la ve k'o ngaˬ cu a pehˇ ceh hpehꞈ la, a pehˇ te la hk'e taw gaˬ la. Oˇ, a ca g'uiˇ hk'aw a pehˇ k'a sai la. Pehˇ g'uiˇ ve ga hteˇ g'uˇ cawˬ bvuhꞈ a hpaˇ. Pehˇ kuˬ maˍ chi chehˇ g'uˇ cawˬ bvuhꞈ. Pehˇ biˬ hk'aw g'uˇ cawˬ bvuhꞈ. Laꞈ hk'aˇ hpawˇ hk'aˬ maˇ cawˬ te leh, maˇ ca htawˇ maˇ ca htawˇ hawˇ lawˬ pehˇ zuhˇ maˍ le. Tuˬ hiˍ a g'uˇ maˬ kuˬ tehꞈ ngaˬ hehˆ teˇ hk'aw hk'awꞈ na hk'e te ca htawˇ caˇ mehˍ. Pehˇ kuˬ maˍ ve maˇ ca htawˇ. Tuˬ hiˍ a g'uˇ maˬ kuˬ te leh, pehˇ biˬ a le cawˬ a. Pehˇ biˬ a hk'aˬ caˇ maˇ law te pehˇ biˬ a maˇ ca htawˇ caˇ. Pehˇ zuhˇ maˍ awˬ kaˍ la kehˬ shaˍ hawˬ ve ca kehˬ caˇ teˇ hk'aw hk'a. Hk'e le shu hk'aˬ ne maˇ yuˬ law law chi hk'e shu a pehˇ. Chi lo ngaˬ hehˆ chehˇ lo mehˍ. A shu chehˇ lo heˍ chehˇ le shaˍ peuˬ hehꞈ. Pehˇ zuhˇ maˍ g'i, pehˇ kuˬ maˍ g'i. Oˇ ve htawˇ leh, pehˇ kuˬ maˍ g'i htawˇ leh ve, maˍ tsuhˇ tsaˇ leh oˇ ve awˬ g'i awˬ nawˬ ve awˬ kuˬ maˍ. Cuˇ ve lo, pehˇ kuˬ maˍ le pehˇ zuhˇ maˍ le hk'e te ve lo. Hk'e mehˍ ve tcuhˉ nawˬ ve caˇ giˇ cawˬ ve lo, hk'aˬ maˍ saˍ a neh dawˇ. Hk'e te leh kuˉ pehˍ chehˇ a shu tawˍ k'aˍ le kuˉ pehˍ hehꞈ, pehˇ zuhˇ maˍ g'i pehˇ kuˬ maˍ g'i. Shu caˇ gaˇ le, cawˬ a hpaˇ awˬ ceuˬ lo kuˉ giˇ mehˍ. Pehˇ kuˬ maˍ awˬ hk'aˬ ceh maˇ maw law, awˬ kaˍ la teˇ kaꞈ te mehˍ pehˇ zuhˇ maˍ ve. Ngaˬ lehˬ le maw, ngaˬ lehˬ le ngaˬ maw laˬ hehꞈ le, a la 10 hk'aw hpaˇ hk'e taw cawˬ haiˬ. Hk'e te nawˬ ngaˬ puˍ a ve yawˇ shiˍ laˬ heˍ cawˬ bawˬ. Chaw ngaˬ hehˆ teˇ baˬ hpaˍ la maw ha la teˇ shawˉ 30 hk'aw hk'e taw cawˬ haiˬ. Pehˇ zuhˇ maˍ hk'aw. Hk'e le ngaˬ hehˆ hk'aˬ maˇ ca maw hpaˇ awˬ kaˍ la ca k'aˉ hawˬ, awˬ kaˍ la hpaˇ ca bawˬ hawˬ hk'e te ca maw ya. Maw le maˇ ca ba law ceuˬ lo. Ca shu htawˇ caˇ htawˇ caˇ g'a htawˇ caˇ viˇ a. Laꞈ hk'aˇ hpawˇ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ ceuˬ nyi ma leh. Yaˇ nyi teˇ pawˆ laˇ caꞈ jaˇ ve mehˍ. Laˇ caꞈ jaˇ ve oˇ leh kuˉ pehˍ chehˇ teˇ g'aˇ le leh chehˇ lo chaw. Nawˬ taˇ lo ve laˇ. Chu lo lehˬ, shu naˉ tsuhˇ bawˇ ve awˬ shaˍ le maˇ g'a kiˇ lo mehˍ, viˇ jaˇ mehˍ. Hk'e te ve laˇ chehˇ a. Oˇ ve yawˇ hk'aˇ nawˬ a cawˇ ve a, heh piˍ lo cawˇ ve. Oˇ lo awˬ viˉ ma teˇ kaꞈ teˇ ceh cawˬ caꞈ k'o leh teˇ geh hk'a hpuˇ laˇ heh. Hk'e te ve chaw hkuˇ kuˇ la te leh nuˇ kaꞈ nuˇ nyi le, chi laˇ paw ha le maˇ g'aw giˇ a mehˍ. Saˍ aꞈ yaˇ ha chi daꞈ jaˇ laˇ. Awˬ caꞈ caꞈ jaˇ ve. Hk'e te leh te maw pehˍ chehˇ yaˇ a shu tawˍ kaꞈ leh a shu dawˇ gaˇ le. Uˉ peunˍ a leh, awˬ caꞈ nuˇ a yaˇ, awˬ caꞈ nuˇ, awˬ caꞈ nuˇ a yaˇ, caꞈ jaˇ ve a mehˍ ve chaw teˇ mehˍ le. Hk'e te leh a shu dawˇ gaˇ a shu hiˍ gaˇ le. Saˍ peꞈ a chi yaˇ. A shu maw le, mui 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 k'oˆ leh, kawˇ suhˍ tawꞈ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ lo. Laˇ hk'e te hk'e te cawˬ ceˇ, laˇ mvuhˇ miˬ lo nawˬ taˇ lo leh, a mehˍ cawˇ jaˇ heh tehꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ. Naˉ lo ngaˬ naˉ teˇ suhˍ uˉ lo uˉ lo uˉ lo ve teˇ suhˍ le la leh, awˬ caꞈ leh hpehˇ ve, awˬ caꞈ leh awˬ nehˬ nehˬ mehˍ mehˍ htaꞈ ngaˬ mehˍ. Awˬ tuˬ nuˇ, hkuꞈ kuˬ tsuhˇ nuˇ le maˇ geh ga ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ hkuꞈ kuˬ tsuhˇ ngaˬ nuˇ a naˍ naˍ hpawˇ chehˇ chehˇ. Nuˇ kaꞈ nuˇ nyi le maˇ heh yaˇ. Laˇ cheꞈ. Vaꞈ g'a le maˇ cawˬ. Heh piˍ luˬ te daꞈ jaˇ yaˇ. Chehˇ lo ngaˬ heh chehˇ lo, ngaˬ heh nuˇ hu kiˬ lo, chaw ngaˬ a mehˍ cawˇ jaˇ yaˇ. Ngaˬ heh le dawˇ maˇ piˇ hpehꞈ mehˍ. Dawˇ dawˇ jaˇ ngaˬ heh le hk'e le dawˇ maˇ piˇ hpehꞈ. Teˇ g'aˇ maˇ shaˍ mehˍ leh hk'e te leh, te la ve leh shawˍ kehˉ tuˬ yaˇ. Shawˍ kehˉ tuˬ yaˇ chi te awˬ hpaˇ nuˇ shawˍ hpehꞈ tuˬ yaˇ, awˬ hpaˇ kehˉ maˇ shawˍ hpehꞈ tuˬ yaˇ. Shu maˇ shaˍ nawˉ maˇ hpiˇ lawˬ, dawˇ maˇ piˇ te leh, ngaˬ heh dawˇ heˆ, a ceh ceh a ca hpeˇ hu laˇ ve, g'a dawˇ chehˇ tehꞈ, ngaˬ shu g'a ca hpehꞈ heˆ. Cawˬ maˇ jaˇ cawˬ laˇ. Yehˬ paˇ ve, yehˬ paˇ ve yaˇ chi teˇ hpaˍ, yehˬ paˇ ve mehˆ iˉ cawˬ heˆ a. Awˬ ceh nuˇ chaw maˇ mvuhˇ ceh hki te, awˬ ceh nuˇ chaw maˇ mvuhˇ ceh hki, chaw maˇ mvuhˇ ceh hki mvuh te le cawˬ. Hk'a nehˬ a, suhˉ taˇ hk'aiˍ tawˇ tcuh taˇ hpeˇ mehˆ hpeˇ maˇ mehˍ. Hk'e te cawˬ bon te leh, a ceh a ca htaiꞈ ki laˬ chehˇ yaˇ. Ca htaiꞈ ki leh a mawˬ Facebook hk'aw la YouTube hk'aw la te ke tuˬ yaˇ. Hk'e te ve shu hk'a mawˇ heˆ, dawˇ gaˇ ve kuˉ pehˍ le g'a chehˇ mehˆ. Dawˇ gaˇ ve kuˉ pehˍ le g'a chehˇ a. Laˬ awˬ cawˇ jaˇ heˆ te leh, kuˉ pehˍ nawˬ ca hpeˇ leh hoꞈ nu leh, shuˍ a neˇ g'a chehˇ mehˆ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ le, hk'aˬ lo le, Laˇ mvuhˇ miˬ hk'aw le shuˍ g'a a. Awˬ viˉ maˇ le awˬ paˇ le shuˍ g'a a. Heˍ paˍ cawˇ ve Hk'e taw mehˍ, hk'e taw hk'e taw, yaˇ nyi la, kawˇ te mawˬ pehˍ chehˇ yaˇ la, nawˬ taˇ lo ve.